Guys, limuot kay ang world. Tara, mamugong ta. Yun guys, manakog hairstyle. Manakog pugong. Tanan. So ayun, laay kaayo. Ako rang usa diri. Ako rang usa sa amo. So, unsa ka? Wait, wata na lang. So, mauto ni anak ko nga mag-rap ko. Mauna na sa kung huna kay wala mo ko'y kuan. Dre. So, and 1, and 2, and 1, 2, 3, go. Respeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Ang beauty sa Bisaya kay dili mga lapigan, mga buotan og inyong masaligan. Sa usamis buhol kagayan og insan, leti summer di pulog muswati og iligan. Daghat kaayog mga sexy og gwapa, misti sa morena og mga chinita. Maura to guys. Feeling now karon.